Tinan ne'e Ministériu Saúde sei halo rekrutamentu ba pesoál saúde. Daudaun ne'e iha fasilidade saúde sira iha territóriu nasionál sei menus pesoál saúde atu halo atendimentu ba pasiente sira, liuliu iha área rurais. Nune'e pesoál saúde sira balun atende pasiente liu tiha padraun ne'ebé iha. Nune'e Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Koordenadór Asuntus Sosiais no Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitáriu, Mariano Assanami Sabino hateten, Ministériu Saúde iha ona planu atu halo rekrutamentu ba pesoál saúde sira iha tinan ne'e, tuir nesesidade fasilidade saúde sira-nian. Iha Hospital Nasionál, Hospital Munisipál, Hospital Rejionál, nia standar ne'e saida, ita presiza ida-ne'e. Para depois prátika ne'e tenke di'ak. Tanba ne'e maka hanoin, Ministériu iha ona planu ba oin para atu kompleta traballu, liuliu forsa traballu iha Ministériu Saúde ne'e. Mais ho rigorozu, ho didi'ak, ho tenke dalan ne'ebé ke hanesan standar, i ne'e Funsaun Públika mak sei haree ida-ne'e. Ya, sira Ministériu sei identifika didi'ak para mais ou menus hira para bele halo aplika ba iha klínika sira iha kraik. Tanba ita haree katak klínika balu iha de'it parteira ida, iha enfermeiru ida, doutór ida de'it, dala ruma ho doutór ida ho parteira ida, mas ema sira ne'ebé ke moras iha ne'ebá ne'e bele liu fali ida-ne'e. Tanba ne'e maka definisaun traballu ne'ebé ke presiza ne'e, ne'e husi Ministériu sei halo, mas ita hanoin katak tinan ida-ne'e ita tenke komesa ona halo kompleta ba. Antes ne'e, Diretór Jerál Korporativu Ministériu Saúde hateten, pesoál saúde ne'ebé atu halo rekrutamentu ne'e sei koloka tuir munisípiu ida-idak. Tuir dadus husi Ministériu Saúde, totál profisionál saúde iha territóriu nasionál hamutuk 6000 resin, husi númeru ne'e pesoál saúde ho estatutu permanente 4000 resin, no kontratadu 2000 resin. Santina de Jesus, João Carlos, GMN.